Vámonos con el siguiente diagnóstico. Ford Expedition. Escucha este problema, pues. Usted escucha ese sonido. Póngale atención, jale la sillita y siéntese. Oiga, pues. Oiga. Oye esa vibración que provoca el vehículo. Por ese problema nos viene este carro. Vamos a investigar qué es lo que está pasando, señores. ¿Qué es lo que está provocando ese problema? 240-354-889 7 Antonio. Oiga, Auto Service. Y nada más lo hace de 1000 millas por hora. Primera parte, vamos a investigar qué es lo que está pasando.